Titi ane rano leo tatula au fa mole. Ia be ye le ni ava noa e le nganga e tumu i fa lalo. Ele sunga le tama apostolo ya meso le tina tai. Ia lo ia e talatu tu au ia ilunga yo lo o man tape na ile to wava le nganga e tumu ia sunga i fa feringa sumaya nolote. Papel lava e sesi fai fi out tono o tato mauta e leo ilo atu. Ia male pa o tato vala ulia ia le ia lo tanga ile le ia ilo swafa. Aula wa umo na ia ilo swafa fa mole te lalai. Ia lau sunga Paulo manfaltua sonote ia o luava le ia malau sunga fa fengainga Mikaele Pureta le mo ro wava ilunga I fa mole. Ia tata mesta to pese na le se fa no file muai po io tato mota ia ona foi on fanga solo tato por kalame. Le tato fale le ta ua se tu le tato fale le ta ua se tulau ia o tau se sila atu le tu tau matau lo ia le foi te nao na ia le tato assembly ia o tau se sila atu le tu tau matau lo ia le foi te nao na ia le tato assembly point ai luma fa nganga fa lalo ia te mi foi tato te fia e foi la so fa na wala te ona tango se no foa sa foi ona tu se no foa
Rules. Alcohol, smoking, and vaping are not allowed inside the compound. If you wish to smoke, please go out. Lela amatal tato por kalame. Ia tui fasina fuol tui lau fa mole. Ia o lua hava leo. Ia tapena mai tama faya sofa nau ia male chou pesi tot sauni me pesi tot sauni me ia nawa yai apa indung mafangu vai ia ma chips ma apu ma moli yai apa indung mafangu vai ia ma chips ma apu ma moli ma crepes O le alofa na maleanga lelei o le alofa na maleanga lelei o le tua lea ua fifio mai o le tua lea ua fifio mai sumai matala mai ao ia walo fatele atu ona lea sa ia walo fatele atu ona lea sa tili alu mai le ala au lea fo isa tatu yai sauninga le tai au au lea fo isa tatu yai sauninga le tai au So grateful for your presence. So grateful for your presence. You are an essential part of the celebration. You are an essential part of the celebration, and we look forward. To while we welcome the birthday boy entrance. Ladies and gentlemen. Ya, pasanga i fai au pale. Hey, yo. Ya, tato walala mai lalo pa taite lava. Langi me faltua. Le mana na o tama ia whaini lato asa whanau. To ina malo o mātua le asa whanau lufu tasa lau tamale. Nofonofa ale ma o mā whau lea. Ana o tuai ngā teimi nei na whaila o lufu tasi. Celebrate o lufu tasi. E whaila o lufu tasi ta o ia Elon Musk e whaiai. Tanga I le mei ai le tala le leia le atua. Ia tātou ia whape nei ia whiawhi. O le tusi mai le oto. Tua o ia I o wala uma. Ona whaatonuina ai lea e ia. In all your ways submit to him. Fain tātou tū lai whātasi. Waso o nā loto ia Yesu o wanganga o Yesu
ua saa mai nei si o atali I tonu o lona. Ua uvai atu e luas fulu tasi o na tausanga. Na tino ua 5 ma tasi. Aua, o te whaia I ai. E o mai tama malatou ava. O te fia tala noi sina, taimi pu pe ama le lu. Learn to walk with God. Word of God. Why? Because that is before you. You never know. O lou lumanai. E le iloa oi. Le ua tolo. O te le iloa o te vai whapea. Ina ua o talia Yesu. Ma whaia o tala ia Yesu. O le tali ia le whaiwhea. Na o whanau I le lotu. Life is different. Can you help me to know you? Ina ua o vai atu. Ua o savali I luma. Trust the Lord with all your heart. Ia e fia pe ia e loto e te talitonu I le atua. Lango I le mea te iloa. O la le mea la mai mauai le mea iloa. I le taimi le's ways. What I'm saying is, as you are young, but when you get old, I'll tell it. Because, son, the body that you have, the Bible says, if I may tell Paulo, clothe immortality. For my awful tino tilena. I say, as you are young, it's ever ayatilo tino, na e tango. It's a matualo. It's a few alo ilalo. I will mafai put into practice. So esiliela lota la ititi. I want a fani tate fa lango ile atua. Fai mailia ia e manatua Yo wala uma. Submit to God. Submit to God. You have many ways.
But when you get hard to put into practice. E mawhai na tele mea te iloa. Ia o te iloa le mena le. O te iloa fo I tele o to ina ia malo matua. Ua halua lua. La fia. A ua le tu e mawhai o na tu e whai. O lato wala la yaso ia. A o malolosi. Be very careful when you're living in this young leola le te oa. E iai le aso. E umai le malosi le na. Na oi. Maro le au. Le whaingofia la wao. O lea o ngasi ua tali. Uluroi oil, peka king male. McDonald, melele iai. Le sekti a miskuki. Ole, o la vingol me. You group. O kuki la. O te rā kuki le o atu mawulunga nai te iai. Example for. O avoi lau, o tu te le atu la uva ai. Vatu fo I le ave o umata tonga fiti mail falma. O lo sister la le na fai mai nei tala. Fa fei loa. You're the oldest of the family. If you learn how to walk with God, love the Lord with all your heart, to walk with you, because it's hard to put things into practice. Manuyanga, matua, ya, umal matua inga, o uso tovaving, tele iva ai fatasi tangata ufaisa sufana, ufa pelea, letioa ale aiso wasfana ufaya. Au vaini yasfana, levola faya sfana, ola ulaitia lewa mat. O tele o la whanau tala wauia. O tau sanga me whaela tau lusful tas. Na ia la tau fia I le atua. Whaftai li oma. A unga mole. Tau singa. Nanga leo wa whai mai le potu. Loa mai lo au wha mole mole. Atatu tatalo mole atali. If you want to stand, you can stand, stretch up your hand and pray for him. Tatalo mai. Yung luma lo matawato. E whailonga I le lua se fulu ma le tasi tausang. Pena lo na ola. I le ainga, I le aonga, e pui ai le atali. Le wa o mai le nei e fiafi. E vivi I o loto I ate oi. Oi le nei po. Ia I ate oi le vi inga e whavavang. Ia e mole atu le nganga o le whaafetele tu tala. Ai mātou ia atu le ngā seala la wawa. Atu pese ia o le la ia wa le whaaula le nea fiafi. A mai al tatu. Sensual. Un movimiento muy sexy. Sexy. Un movimiento muy sexy. Sexy. Y aquí se viene azul azul con el... Un movimiento sexy. Y ahora empieza a manejar. Suavecito. Arriba, para arriba.
Ia malo fatai. Tumaya le ala afeu la keke. Ia ona tato fai ole matu song. Ia o ia foi le ole ngafa male fangaina ole nganga ole tama fai asu fanau tono le song. Ia o Yesu le leia fiafi. Ina ia whapena o na whapa ina ai le keke. Ia tofu langoni o na whamanu watu ia te oe. Wao mea umai mai ia te oe. O le whamandianga o le uluaitama, the firstborn Blazer, the first of the family to make trails for all of the kekelele po mato te whapena na fiai ono lo swafa Yesu. Ke luas fulmal tasi fonga fale te ufa pe se se fa poiponga le ai o le luas fulmal esa wafi tapa ai tonol tato fale e fa kanga ina ula pa fa pe ngai sa wafi ia sauni pale feula lo keke ia o mana feula lo keke al tama fa fanau ia tato usu ia fai tau fa tasi uma le afia le tasi lua tolu ia ona feula leo lo keke ia birthday to you, happy birthday to you, Manuia lo asofanau. Ya, sulau sungai. Ya, pet fafengai nga fuol toi lau tui fasina Miriama. Ya, au te wala awatu lau sunga. Ya, te Pale, Lord God, as we remember your goodness and your grace through the offering of this key young, we pray over his time here on earth that it glorifies you in everything that Pale does in Jesus' mighty name. And everyone say amen. Ia fafte tele lau sunga de fafengai nga. O le fauminga olona o hani pa Marina, o hani pale se upo tai au fo. Ya ele mana oltina ta ofi por kalame le lotu. O se time before you to mawa ifo is tama titi. Ya mo na lotu ilumo le tua. Eu tupuae ia elua tau sanga ia ai macho mai ia na macho mai macho boy o rua awai mai faisa na tala ia tu sai fo li saule o pale ia onga i loi o rua ia macho choi mu mai au kilani ia onga i tila sao ia macho choa sa mo na yai la tu leo le ngai ia saule fal fa mai o ia le choi fialu le au salo le o ia na wo ia mai fioring le ta alu le blues ia sa latu wa onga fatas ona ia le pai mea uma ona o Yesu o hani pale ina o se fun mal tolu o le sa wala wina foi ia te le alo na fa nga ina tono le matu alwenga fa sip ma foi le tali ia o se tali alofa loto mawalalo ia fiso swani fo ena o mele le ia o te loa ale la tua tu tina ia faisa tala ia Yesu nei fiafi fa felo ai matu ol fale de kuki en mam lupe fa felo ai fo isu fa ilo fo ia tama ole ainga ia le olanga tupua e ole atali ngasi o tata utama o tupulanga ia tama ia fa